Maestra. Pito nga letra, pero amo ini hira an naghuhubog ha mga estudyante. Kilala ini hira nga magturutdo ug ikaduha nga kag-anak ha aton. Ha aton pira ka tuig nga pag-ineskwela, may-ada gud kit mga kasalamuha ug makikilala nga iba-iba klase nga maestra. May maisog, maistoryahon, may-ada liwat fashionista, dedicated, ngan madiskarte. Mahusay kayo, ma'am. Ma'am, ma'am, fireworks ka ba? Kay ano? Amoy putok ka eh. Ma'am, tignan mo, ma'am. Tignan mo. Ma'am, good ka na ba? Iya. Ano man ang asa? Ikaw, tuyok! Kag ano nga sa, maupay naman an mga bongga. Ikaw, what is family? Sir, ako? Ano? Kaya ka ba to? May pressure ka? I don't feel any pressure right now. Kita ka? Di na nga ila pagpakabaton, may gana pa pagpinasuko. Palupayan ko na! Ready na ba kamo for our activity yana? Yes, ma'am. So, an aton activity yana is guess the parts of the body. So, may activity nga props. So, asa niyo an taksa kon tama an amon gingaran and thumbs down man kon diri siya. Naintindihan? Yes, ma'am. Very good. So, ang sunod naton nga instruction is Hala! Ma'am, lechon ka ba? Kay ano? Kay nag-action kita. Ma'am, maiha pa. Pero diri kita maaram nga an aton nakikita nga kapintasan ug kaupayan ha ira, may-ada ngay-an hilarom nga dahilan. Bata pa ako, an nawara na an akon kag-anak. Ako hin nag-uusahan la ha balay. Nag-uusahan nga nakaon. Nag-uusahan nga naglilimpyo. Nga nag-uusahan ha ika-29 ka tuig nga paghinukoy ha kalibutan. Ngan tungod nga waray ako kag-anak nga mahampangan han mga istorya na akon karuyag iyakan, ha mga estudyante ko na la naiyayakan an mga gin-agihan ha kinabuhi, mapamaupay man o malain. Sanglit, pasensyahi na la ako niyo kon naghihinalaba akon istorya. Bata pa la ako, pangarap ko na maging usa nga teacher. Hasta han nag-college ako, may karuyag ako nga diri nira mahahatag. Ini an karuyag ko nga course. Karuyag nira sumunod ako han ira yapak, maging usa nga doktor. Pero pag-aanhon ko man, kay mas nalabaw an paghigugma ko ha pagtututdo. Tikang hadto, waray na ak nira suportahi, nga naging harayo na an akon relasyon ha akon kag-anak. Hitungod nga waray ko sunda an ira karuyag. Pero yana nga nakuha ko na an akon karuyag nga propesyon, maging usa nga teacher, ipapakita ko ha akon kag-anak nga diri mali an akon naging desisyon. Malipayon ako pag nakikita ko an ak mga estudyante. Mas nagaganahan ako magtutdo. Kaya excited ak permi nga sumulod ha eskwelahan. Kay didto ko la nafi-feel nga usa ako nga teacher. Kay pag-uuli ko ha balay, bisan upod ko tak kag-anak, baga nag-uusahan na gihapon ako. Ma, Pa, pasensya na kon waray ko sunda an iyo karuyag. Kay tungod nga mas higugmaon ko ngan mas passionate ako ha pagiging usa nga teacher. Maulpot an panahon, matatanggap gihap ak niyo. May-ada inaabot an akon nanay, asya nagtitinda ako kay para magkamay-ada kwarta na matitirok ngan para iparalit ha pan-maintenance ni nanay. Ha kada adlaw ko na pag-inasikaso kan nanay, naluluoy ak ha iya kamutangan, sanglit nagdesisyon ako na mag-sideline-sideline la anay, pandugang-dugang ha ak mga tinirok. Kada adlaw, mga alas 11 na ak nakaturog kay ginaasikaso ko anay an akon nanay, tas nagtitipig ak na itirinda. Nagmamata liwat ak temprano kay para asikasuhon utro hi nanay, labi na ha pagtumar hit iya bulong. Maaram ako na makuri, labi na gud maestra it akon trabaho, ngan may-ada pa ak ginaasikaso ha kada pag-abot ko ha balay. Makapoy na gad ura-urahan, pero padayon ako kay para man ini ha amon duha ni nanay. Nay, guti na la. Mapapaopera ko na ikaw ha maupay na ospital. Siguro tanan napapausa kay ano mahilig ako magporma ngan mag-ayos ak sarili. Diri ko kasi kaya mapalit ak mga karuyag hadto. Usahay, naglilibot ako ha mall para makapalit unta para ha akon kalugaringon. Nagbibiling hin mga gamit para unta ha akon bisan labaratuhon. May-ada ngani ako nanunumdom, may-ada ko nakita na dress. Kababaysay niya ngan karuyag ko iya paliton kay tungod waray ako sul-oton ha amon Christmas party. Kinita ko anay an presyo ngan nadismaya ako kay bis gaano ko man karuyag na sul-oton hiya, waray ako sadang na kwarta hadto na mga adlaw. Kakuri pa man hini na pirmi na la sugad. Gusto ko gad liwat makabuo hin pamilya nga malipayon. Oo, ako an bunso. Pero kay ano, pasan-pasan ko, bug-os nga pamilya. Hi ate, nagkaanak. Hi tatay naman, sige na la ito. Maraghubog. Sige na. Nak. Hi nanay naman ha akon liwat naasa. Hugadon pa. Pastilan kinabuhi, uy. Sanglit, akon kalangot nadadara ko ha eskwelahan. Ngan diri ko inaabat nga pati akon mga estudyante nadadamay na. Kuya, mineral, waray na. Gatas. nga teacher, diri la hiya teacher. Usa gad hiya nga kag-anak, ngan usa nga anak. Madamo niya responsibilidad, diri la kami nga mga estudyante sa eskwelahan. Salamat.